Avec un quart de sa population âgée de 15 à 29 ans, la Tunisie est dotée d'un très grand nombre de jeunes et d'adolescents. Un rêve les réunit, vivre une vie décente durant laquelle ils réalisent leurs ambitions dans un bien-être quotidien. Ces jeunes créatifs et responsables sont de plus en plus actifs dans l'emploi et l'économie, aspirent au développement de leurs capacités, sont conscients des enjeux de l'environnement et des infrastructures de base et sont concernés par la participation citoyenne en revendiquant leurs droits et leurs libertés. L'Agence française de développement, présente depuis 30 ans en Tunisie, déploie ses solutions techniques et financières qui lui permettent d'agir avec ses partenaires sur plusieurs secteurs impactant directement sur les jeunes Tunisiens. L'AFD appuie la Tunisie pour contribuer à leur sérénité et leur bien-être en cette phase de transition vers un monde et une nouvelle ère basée sur le développement durable et le lien social. Le projet La Ferme Urbaine, c'est une start-up, englobe toute la chaîne de valeur autour de la culture hydroponique. Déjà, أنا في خدمتي القديمة كنت نقوم 10 تاع الصباح بالسيف، توا وليت نقوم 6:30 وأنا فرحان عينيا تتحلى. Donc واحد يبدا شايخ على les plantes، يطلعهم من ال graine، يطلعوا يتبعهم يكبروا، معناتها c'est toute une chaîne اللي محلاها على الاخر. En plus عندنا un impact environnemental étant donné qu'on consomme 90% أقل الماء، c'est très très important على خاطر معناتها on gaspille pas l'eau، هوني الماء كله recyclé يعاود يدور. كان جينا باش نعملوا فرد production هذايا في التراب راهو تاكل 90% اكثر ماء. Le projet en lien contribue à pérenniser l'écosystème entrepreneurial en Tunisie. L'impact attendu est d'intégrer plus de 200 agriculteurs et agricultrices de différents gouvernorats dans le circuit de distribution et d'affilier plus de 120 points de vente sur 3 ans. ال projet نتاعي سميته مملكة الشهد على اسم بنتي. نخدم في les dérivés الكل نتاع منتوجات الخلية، منهم العسل بأنواعه. ال projet نتاعي كي لقيت عليه برشا demandes ولقيت روحي أنا في الثنية الصحيحة قاعدة نخدم في حاجة في l'équitable، حاجة 100% naturel، حاجة لوكس، عاونتني باش نزيد نكبر وباش نلقى الثنية في projet نتاع سوق الكاهنة. Le projet Souk El Kahina, lancé par l'ONG Enda Interarabe, vise à structurer un circuit court de production et de vente de produits maraîchers et agricoles et à créer un label de commerce social et équitable en Tunisie. Le projet est particulièrement centré sur la valorisation de la production issue de femmes agricultrices. Depuis 2015, j'ai installé mon propre projet qui est un bureau de conseil et d'études, Agri Leaders Consulting Agency. Avant, j'ai assisté les agriculteurs avec des méthodes basiques. Et depuis que le projet Primea est installé en Tunisie, j'ai assisté à beaucoup de sessions de formation qui m'ont appris comment accompagner ces agriculteurs et leur donner de la valeur ajoutée à leur exploitation agricole. Le PRIMEA, le programme de relance de l'investissement et de la modernisation des exploitations agricoles, vise la relance de l'investissement dans les filières agricoles pour la croissance du PIB agricole, la réduction du déficit de la balance commerciale et la création d'emplois décents dans les territoires ruraux. Ce programme est financé à hauteur de 62 millions d'euros par l'AFD, auquel s'ajoute une subvention de 14 millions d'euros de l'Union européenne dont la gestion a été déléguée à l'AFD. Ces nouveaux métiers d'accompagnateurs des agriculteurs ainsi que la modernisation des exploitations agricoles contribuent à renforcer l'attractivité des territoires ruraux, notamment pour les jeunes. المهنة نتاعي هي تقني في ميكانيك السيارات وال électrique. قاعدين نعمل في ال formation هذيا، نتعلموا كل شيء في الكراهب، واخترت المهنة هذيا خاطر عندي حظ في سوق الشغل ونجم حتى نبعث المشروع نتاعي أنا وفيها مستقبل. Les centres de formation يخولونا باش ندخلوا في الحياة المهنية وهما الطريقة الأسهل للدخول في سوق الشغل. Le programme PAFIP, programme d'appui à la formation et l'insertion professionnelle, est un programme mis en œuvre avec le ministère chargé de l'emploi. Il vise à renforcer le lien entre les centres de formation et le monde socio-économique. Ce programme vise à appuyer 16 centres de formation dans leur ouverture sur le monde socio-économique et il vise également à moderniser les approches pédagogiques en se concentrant sur les compétences demandées par les entreprises. 12 000 jeunes sont touchés annuellement par ce programme. Ils sont répartis dans 9 gouvernorats et 16 villes de la Tunisie. L'ENIP compte trois spécialités donc à son effectif. Nous avons démarré avec le génie industriel et cette année, on est avec le génie civil. Le projet ENIP est réalisé dans le cadre d'une coopération avec l'AFD. Il est destiné pour recevoir 1200 étudiants. Dans les nouveaux locaux, on prévoit préparer les enseignants et les étudiants à la certification pour les outils pédagogiques innovantes, d'une part, d'autre part, outiller les enseignants avec toutes les capacités pédagogiques et techniques. نستنى في ال fac باش تكمل باش نحسوا رواحنا اول حاجه عندنا ال local وعندنا identité خاطر احنا تو مقسمين entre l'ISG, l'ISET, donc باش تحضر l'école باش يولي عندنا ال local propre نتاعنا حتى les clubs يلقاو les locaux نتاعهم مش كيما توا. Ce projet est en conformité avec le positionnement de l'AFD sur l'enseignement supérieur. Il répond aux enjeux d'accroître l'attractivité et la capacité des étudiants au niveau des établissements supérieurs tunisiens. Ce projet répond aussi à un autre objectif du cadre d'intervention de l'AFD en Tunisie, à savoir le renforcement du développement humain, l'employabilité des jeunes et la cohésion sociale. Le Proville est un grand programme d'intervention dans les quartiers défavorisés. Il s'inscrit dans le cadre de l'appui de l'AFD pour le compte de l'État tunisien en vue d'améliorer les conditions de vie des habitants des quartiers informels. Le Proville a permis d'améliorer les conditions de vie des habitants des quartiers défavorisés en leur offrant un meilleur accès aux services de base à travers la composante infrastructure de base et leur intégration socio-économique à travers les deux composantes. La première composante relative aux équipements socio-collectifs qui a permis aux jeunes de ces quartiers d'avoir un lieu de rencontre et d'exercer aussi leur activité socio-culturelle, mais aussi à travers les locaux d'activité qui ont permis d'améliorer ou de renforcer l'employabilité dans ces quartiers. الوحدة هذه نتاع الزراعة في الماء في ثلاثة ولايات، في صفاقس، في المهدية وفي سيدي بوزيد. أهداف التنمية المستدامة حاجة نخدم عليها الكشافة منذ عقود حتى قبل ما تصير structuration نتاعها، ونحاولوا نزرعوها في الصغيرات نتاعنا ونحاولوا نزرعوها في الشباب اللي نستهدفوه. والله المشروع هذا نستناو فيه عندنا برشا، واحد ما ينجمش يتحرك، توا نجمو نتحركوا، نجم نمشي لل centre-ville، تتفرج في فيلم، تمشي تدوج تلوج على خدمة. Le projet RFR est un projet du secteur public du transport. C'est un des projets les plus importants en Tunisie dans ce domaine. Il desservit des quartiers assez populaires dont la densité des jeunes elle est assez importante. La Société des réseaux ferroviaires rapides de Tunis a essayé, à travers les jeunes, de préserver les équipements qui sont déjà installés, d'une part. D'autre part, à travers les jeunes chercheurs universitaires, on vise la création de nouvelles technologies lors de l'exploitation du projet. Le projet du réseau ferroviaire rapide, RFR, est financé à hauteur de 325 millions d'euros par un groupement de bailleurs dont l'Agence française de développement est le chef de file. Ce projet est conçu pour doter l'agglomération du Grand Tunis et plus particulièrement des grands secteurs d'habitat populaires restés enclavés jusqu'ici par un système de transport en commun de masse ayant la capacité et la rapidité nécessaires pour améliorer les conditions de déplacement des habitants et plus particulièrement des plus jeunes. Jenny Bikes, c'est une entreprise sociale qui vise à semer la culture vélo في تونس via la location de vélos, l'organisation de sorties guidées et d'événements et l'apprentissage en vélo-école. تعلمت نكون منظم اكثر، le fait اللي تخرج من ال zone de confort نتاعك وتبدا تتعلم وتخدم كل يوم وتعطي من قلبك ومن طاقتك ومن وقتك وترى في روحك تبدا طالعه بالدرجه بالدرجه، وذاك الكل c'est une motivation qui est presque quotidienne. انا و les cofondateurs اللي معايا حلينا الصاله هذه على خاطر حبينا نعملوا من غرامنا خدمتنا، donc نجيبوا le sport de l'escalade et on le rend accessible à tout le monde. احنا ال projet هذا بديناه en 2018 et on a eu la chance d'être accompagné par les deux incubateurs Labès et Afkar par la suite, et ils nous ont appuyé sur pas mal de parties, notamment le lancement, le financement, la stratégie de communication. Projet ناس الحومة هو projet socio-urbain في الحوم الشعبية نتاع تونس كيما المحمدية، سيدي حسين، البكري وصنهاجة. عندنا des parcs partout في البلايص اللي حكينا عليهم. في les parcs هذوما عملنا des chantiers participatifs وشاركوا فيهم شباب الحومة وزاد حتى des étudiants جاو من تونس خدموا معانا وعاونونا. On est convaincu que chaque personne peut être un acteur ou une actrice du changement à partir du moment où on lui donne les moyens pour réussir. On accompagne donc des projets à impact social et environnemental à développer des modèles économiques résilients et durables et à changer d'échelle. On accompagne des projets dans divers secteurs d'activité, que ce soit l'écotourisme, la consommation responsable, la mobilité durable ou bien encore l'éducation. Nous, on accompagne des entrepreneurs sociaux et des associations en Tunisie et dans les pays de la région. Ce sont des produits ou des services qui ont un véritable impact social ou environnemental auprès de leurs bénéficiaires. Les projets soutenus par l'AFD ont permis à un grand nombre de jeunes d'évoluer, de pratiquer leur créativité et leurs esprits innovants et d'arriver à se lancer dans le monde de l'entrepreneuriat en réalisant leurs ambitions et en améliorant leur quotidien. Un pas de plus vers la sérénité des jeunes Tunisiens, première richesse de leur pays.